Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab tau nej los koom xov xwm nrog rau kuv, kuv yog Thawj Npis Vaj. Theej txheem xov xwm nyob rau hnub no muaj raws li no. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas no tsev tu plaub ntug txog ntawm kev lag luam kuj tau los mus hais tias yawg Donald Trump tsis muaj cai los mus sau se hnyav rau ntau lub teb chaws uas ua lag luam tuaj rau teb chaws Amelikas no. Nyob rau hauv lub xeev Wisconsin ntawd nyob rau hnub Monday dhau los mus no, tsheb kuj tau los mus sib tsoo uas tau hais tias ib tug tib neeg tsav tsheb taug txoj kev yuam kev ntawd los mus tsoo ib tsev neeg kuj tau tas sim neej. Nyob rau lub zos Fresno tam sim no cov nom tswv tub ceev xwm nyob rau hauv no kuj xav nrhiav txhom ib tug tib neeg tau hais tias nws tau ua cuav dag hais tias yog luag. Hauv lub zos Fresno ces tsoom fwv kuj tau los mus liam txim rau ib tug tib neeg uas tau hais tias nws tau los mus dag tsoom fwv tau li 1 million nyiaj. Ho nyob rau hauv teb chaws Amelikas no ces yawg Elon Musk kuj tau hais tias yog hais tias siv nyiaj raws li yawg Donald Trump lawv teem tseg nyob rau lawv daim cai npaj los mus siv nyiaj no ces kuj yog xu lub tuam chaw Doge ntawd lub hom phiaj lawm. Ho nyob rau hauv tsev kawm ntawv qib siab Harvard University ntawd yawg Donald Trump kuj tau hais tias lub tsev kawm ntawv ntawd yuav tau tsum txais cov tib neeg tuaj lwm teb chaws tuaj ntawd kom tsawg me ntsis. Yawg Elon Musk kuj tau txoj kev tso cai los mus ntawm tsev tu plaub ntug hais tias lub tuam tsev Doge ntawd muaj cai mus soj xyuas taug tej ntaub ntawv siv nyiaj nyob rau hauv lub Treasury Department. Nyob rau txoj kev sib foob nyob rau hauv New York ntawd ces Harvard kuj tau swb ib co duab rau ib tsev neeg dub. Ho nyob rau kev nug hais tias nyob rau tam sim no txog caij mus vacation lawm es cov tib neeg uas muaj txim dhau los mus twb tau mus nyob nws lub txim tas lawm ne, puas muaj cai ya dav hlau mus ncig teb chaws? Donald Trump lawv kuj tau los mus tawm tsab kev cai tshiab uas yuav los mus tswj saib xyuas txog txoj kev tiv thaiv me nyuam uas tuaj hla ciam tuaj mus rau teb chaws Amelikas no. Yog ua li Donald Trump lawv ua ntawd tej zaum cov tsev neeg kuj yuav tau ntev mam li tau sib ntsib. Ho nyob rau tam sim no tsev tu plaub ntug kuj tau los mus hais tias ICE tsis muaj cai los mus tuav tus tib neeg uas nyiag qe qav. Nyob rau tam sim no Donald Trump kuj tau los mus cheem kom lub teb chaws Israel tsis txhob rawm tua lub teb chaws Iran. Israel kuj tau hais tias nyob rau lub hli no lawv kuj tau los mus tua tus thawj coj ntawm lub koom haum los yog pab pawg Hamas ntawd tau tuag lawm. Ho nyob rau hauv Gaza ces txoj kev sib txeeb noj haus ntawd kuj ua tau rau plaub leej neeg kuj tau tas sim neej. Nyob rau hauv teb chaws Germany thiab teb chaws Ukraine ces Ukraine kuj tau hais tias cia lawv mam li pab, Germany mam pab Ukraine ntawd los mus txua cov riam phom kom loj tua txog mus rau pem teb chaws Russia. Nyob rau sab Asia qab teb sab hnub tuaj ntawd tam sim no ib qho lag luam huam loj kuj yog cov lag luam uas ua yeeb tshuaj yuam cai ntawd. Ces niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov txheej xov xwm nyob rau hnub no ces kuj yog muaj raws li no. Zoo siab ua tsaug rau nej los mus koom nrog rau peb taug xov xwm ntxiv no mus ces yog ntsiab lus xov xwm ntawd. Tab sis ua ntej tshaj plaws ces kuj yog kev tham txog kev qiv nyiaj. Yog tias nej xav qiv nyiaj coj mus yuav tsheb mus ua lag luam, coj los them nuj nqis, coj los ua tshoob thiab coj mus yuav nyab, los yog mus ncig teb chaws, lub tuam tsev Fresno United Financial Corporation lawv kuj yog ib qhov chaw qiv nyiaj muaj nyiaj qiv rau nej. Tshaj ntawd yog tias nej xav yuav tsheb pheej yig los lawv kuj muaj tsheb muag pheej yig thiab. Hu tau rau Tswv Vaj Lauj nyob rau ntawm 559 226 0435, 226 0435 ntawd. Ces ntxiv mus ces kuj yog xov xwm nyob rau hnub no ces tsev tu plaub ntug, lub tsev tu plaub ntug US Court of International Trade, lawv kuj tau hais lawm tias qhov uas tsis ntev dhau los mus no es Donald Trump tau los mus tsa ib tsab kev cai los mus sau se hnyav rau ntau lub teb chaws uas ua lag luam tuaj mus rau teb chaws Amelikas no, ntawd xav lawm hais tias Donald Trump siv lub meej mom ntawd yog yuam cai lawm los yog tias Donald Trump tsis muaj cai los mus siv lub meej mom ntawd. Donald Trump kuj tau hais tias lub teb chaws Amelikas no muaj kev kub ntxhov vim hais tias lub teb chaws Amelikas no raug lwm lub teb chaws ntawd tau dag ntxias los yog tias ua lag luam uas noj lub teb chaws Amelikas no loj dhau hwv lawm. Yog li no ces muaj kev kub ntxhov lawm ces Donald Trump kuj los mus siv tsab kev cai hu tias emergency ntawd, International Emergency Economic Powers Act. Tsab kev cai no kuj yog ua tshwm nyob rau puag thaum xyoo 1970 tawm ntawd, tau los mus tso cai rau yawg Richard Nixon tau los mus ua lag luam nyob rau ntiaj teb no. Ces Donald Trump kuj tau hais tias vim hais tias yav dhau los mus lawm, tus thawj coj twb tau siv lub meej mom no los mus pab cawm lub teb chaws Amelikas no txog ntawm kev lag luam ntawd. Yog li no tsim nyog Donald Trump yuav tau tsum los mus cawm lub teb chaws Amelikas no thiab vim pom tau lawm hais tias tam sim no ntau lub teb chaws kuj yog muab lub teb chaws Amelikas no ua noj ua haus ntawd los mus tau li 49 lub xyoo no lawm. Ces tam sim no tsim nyog lawm Amelikas yuav tau tsum tsis txhob yog txhawb luag ua neej xwb, Amelikas kuj yuav tau tsum txhawb Amelikas lub neej thiab. Yog li no yuav tau tsum xyuas kom lag luam ncaj ncees ntawd. Tab sis lub US Court of International Trade lawv kuj tau txiav txim hais tias tam sim no raws li pom mas tsis tau muaj kev kub ntxhov loj npaum li cas. Yog muab xyuas hais tias txoj kev coj lub teb chaws Amelikas no los mus tau 49 lub xyoo no ces yeej tsis txawv txav hais txog ntawm txoj kev lag luam ntawd, ces tsis tau pom tias lub teb chaws Amelikas no yuav raug kev puas tsuaj yog hais tias Donald Trump tsis siv lub meej mom no los mus cawm lub teb chaws Amelikas no. Vim hais tias tsis muaj kev kub ntxhov ces Donald Trump tsis muaj cai yuav los mus siv lub meej mom no. Yog tias Donald Trump siv lub meej mom no lawm ces txhais tau hais tias Donald Trump qhua Congress lub meej mom lawm. Nyob rau kev cai coj teb chaws Constitution hauv teb chaws Amelikas no tau hais lawm tias tsuas yog Congress xwb thiaj li muaj cai los mus hais txog txoj kev lag kev luam los yog khom txoj kev lag kev luam nrog rau lwm teb chaws ntawd. Ces zaum no yog Donald Trump los mus khom li no ces Donald Trump tsis muaj cai ua li no lawm. Qhov uas Donald Trump tau los mus uas muab ntau lub teb chaws los mus sau se hnyav li no kuj ua tau rau txoj kev lag luam tau raug diaj co hnyav heev uas ua tau rau ib txhia lag luam kuj xav lawm hais tias lawv yuav tuag li. Vim hais tias Donald Trump muab sau se hnyav rau hwv lawm ces yus sau se hnyav rau luag, luag sau se hnyav rau yus thiab. Ces ib txhia lag luam, feem ntau yog cov lag luam xa dej cawv tawm teb chaws ntawd lawv kuj tau hais tias lawv cov dej cawv ntawd kuj yog raug lwm teb chaws muab sau se hnyav ces lawv muag tsis poob ces lawv yuav tuag taus ntawd, ces lawv thiaj li tau los mus foob Donald Trump nyob rau zaum no nyob rau hauv US Court of International Trade ntawd. Donald Trump kuj tau hais tias tej uas kev txiav txim nyob rau zaum no nws kuj tseem yuav muab nce mus qib siab mus hais ntxiv thiab, ces tej kev sib foob no tseem tsis tau kawg raws li Donald Trump xav. Ntxiv mus ces kuj yog nyob rau hauv lub xeev Wisconsin nyob rau hauv lub zos Belgium ntawd nyob rau hnub Monday thaum tim 26 lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 dhau los mus no, nyob rau ntawm txoj kev I-43 ntawd, ces kuj tau muaj uas tsheb tau los mus sib tsoo nyob rau ntawm txoj kev ntawd. Tsheb sib tsoo nyob rau zaum no ntseeg tau hais tias muaj ib tug tib neeg kuj yog tsav tsheb uas taug txoj kev yuam kev ntawd lawm. Ces txoj kev I-43 ntawd nws kuj yog muaj ob sab mus, ntseeg tau hais tias tus muaj lub npe hu ua Ace Vwj, 34 xyoos, nyob rau hauv lub zos Milwaukee ntawd, nws kuj yog tsav txoj kev taug kev tiag tiag, txoj kev ntawd kuj yog mus qab teb los mus rau qaum teb xwb, tab sis mas Ace Vwj ntawd cia li siv txoj kev ntawd taug qaum teb mus rau yav qab teb ntawd ces luag los tod los, ces taub hau tauj taub hau ces tsheb los mus sib tsoo ntawd. Tau hais tias twb tau muaj ob peb leeg twb tau hu xov tooj 911 rau tub ceev xwm hais tias muaj ib lub tsheb taug txoj kev yuam kev ntawd lawm. Tub ceev xwm tuaj tsis tau txog ces tsheb twb tau sib tsoo nyob rau zaum no. Sib tsoo nyob rau zaum no kuj tau raug ib nkawm txij nkawm Jay Horn yog 56 xyoo thiab nws poj niam Nicole Horn 51 xyoos, nkawd yog pej xeem nyob rau hauv lub zos Woodsburg nyob rau hauv lub xeev Wisconsin ntawd. Nkawd kuj tau tas sim neej. Tshaj ntawd nkawd tus ntxhais Alisa Horn yog 22 xyoos ntawd kuj tau raug mob hnyav, tau hais tias ob sab ceg kuj tau lov lawm thiab. Ces li no kuj tau coj mus rau tom tsev kho mob kuj tau raug phais ntau qhov. Ho hais txog ntawm Ace Vwj ntawd ces ntseeg tau tias nws raug mob me ntsis thiab, uas nws kuj yog tsav lub tsheb lawv hu tias Lexus ntawd. Ces lawv kuj tau muab tus yog Ace Vwj ntawd nqa, muab nyoob hoom tuaj mus nqa nws coj mus kho nyob rau tom lub tsev kho mob hu tias Froedtert Hospital nyob rau hauv Milwaukee ntawd, xav tau lawm tias nws kuj yuav zoo rov qab los. Tab sis nyob rau zaum no tsoom fwv kuj tau npaj yuav liam txim rau yawg Ace Vwj ntawd hais txog ntawm qhov hais tias nws tsav tsheb tsis lim xeeb, es ua tau raug luag raug mob thiab tau raug tuag ntawd. Ces lawv kuj tseem yuav muab rooj plaub ntug no coj los mus hais rau tom ntej no thiab. Tsev neeg Horn thiab cov phooj ywg lawv kuj yog tu siab heev nyob rau hnub tim 13 lub 6 hli ntuj, hnub Friday tom ntej no lawv kuj yuav los mus ua ib qho chaw khwv nyiaj pab rau tsev neeg Horn ntawd vim tias lawv uas kuj tau muaj ob tug tib neeg tau tuag nyob rau zaum no uas tseem yuav tau los mus ua ntees ntawd. Tub ceev xwm ces lawv kuj tau hais tias lawv tseem yuav taug xyuas tej teeb meem no seb yawg Ace Vwj no puas yog qaug dej qaug cawv los yog tau yeeb tau tshuaj nyob rau lub sij hawm thaum uas nws tau tsav tsheb ntawd thiaj saib tsis meej es thiaj li tau tsav tsheb taug sab uas yuam kev ntawd. Ntxiv mus ces kuj yog nyob rau hauv zos Fresno los ib cheeb tsam plawv California no, tam sim no cov tub ceev xwm nyob rau hauv ib cheeb tsam plawv California no kuj tau xav los mus nrhiav txhom tus muaj lub npe hu ua Ntxawm Vwj. Ntxawm Vwj kuj yog yug nyob rau thaum lub 10 hli ntuj tim 31 xyoo 1982 ntawd, tam sim no nws kuj yog tus nyob rau qhov lawv hu tias most wanted person of the day nyob rau hnub no. Cov tub ceev xwm nyob rau hauv zos Fresno thiab ib cheeb tsam no kuj tau hais tias Ntxawm Vwj kuj tau raug liam txim qhov hais tias nws tau dag ua cuav hais tias nws yog luag lwm leej lwm tus es mus siv luag tug, siv luag tej ntaub ntawv los yog tias siv luag nyiaj ntawd. Ces nws yog siab 5 feet 3 hnyav 110 pound ntawd plaub hau dub. Tam sim no lawv kuj muaj ntaub ntawv npaj yuav txhom nws ntawd, yog hais tias leej twg ho paub los ho mus pab qhia rau cov tub ceev xwm nyob rau hauv no. Lawv tus xov tooj kuj yog 498 STOP, area code yog 559 498 STOP ntawd, los yog mus rau ntawm lawv qhov website valleycrimestopper.org ntawd. Tias nej pab tub ceev xwm tau ces tej zaum tub ceev xwm kuj tseem yuav muab nyiaj ua khoom plig rau nej thiab. Txiv ntawd ces nyob rau hauv zos Fresno no ces muaj ib tug los pav nws kuj tau raug txim nyob rau zaum no, nws tau los mus lees lub txim qhov tias nws tau dag tsoom fwv ntawd. Tus los pav no kuj yog Gurjeet Bhatt, yog 37 xyoo ntawd, nws kuj yog tus tswv ntawm ob lub tuam chaw tsav tsheb truck hu tias GS Bhatt Inc thiab Complete Transportation Solutions ntawd. Tau hais tias nyob rau xyoo 2020 thiab xyoo 2021 ntawd, lub sij hawm ntawd muaj tus kab mob COVID-19, tsoom fwv Amelikas kuj tau muaj tus kev pab lawv hu tias PPP los yog Payment Protection Program ntawd los mus pab rau cov lag luam, hais tias tsam cov lag luam tsis them nyiaj rau cov neeg ua hauj lwm ces cov neeg ua hauj lwm ntawd cia li lam tuag tshaib los yog tias poob vaj poob tsev, vaj tsev lam poob rov qab mus rau tej chaw qiv nyiaj ntawd. Ces yog li no yawg Gurjeet Bhatt no nws kuj tau los mus teev li plaub daim ntawv ntawd, teev txog ntawm nws ob lub tuam txhab no, hais tias nws muaj neeg coob ua hauj lwm nyob rau hauv nws lub tuam txhab ntawd thiab nws yuav them nyiaj ntau, nyiaj hnub nyiaj hli ntawd ntau rau nws cov tib neeg. Yog li ntawd tsoom fwv kuj tau muab nyiaj tshaj lawm li 1 million tuaj mus rau yawg Gurjeet Bhatt no thiab nws ob lub tuam txhab ntawd nyob rau xyoo 2020 thiab xyoo 2021 ntawd. Ces cov nyiaj ntawd tau los mus ces nws kuj yog muab 600 txhiab nyiaj ntawd coj los mus yuav ob qho av nyob rau hauv Fresno County. Ces tom qab no tsoom fwv taug tuaj mus ces ntseeg tau hais tias nws dag xwb, nws cov neeg ua hauj lwm ntawd tsis muaj coob npaum li nws hais. Yog li no tau los mus muab nws liam txim ces tam sim no nws kuj tau los mus lees txim hais tias nws tau dag tsoom fwv lawm tiag. Lawv kuj yuav coj nws coj los mus fim tsev tub plaub ntug dua, yuav los mus phua txim hais tias nws yuav tau mus nyob rau hauv nkuaj ntev npaum li cas. Nyob rau hnub tim 6 lub 10 hli ntuj xyoo 2025 ntawd, xav tau lawm hais tias tej zaum nws kuj yuav tau mus nyob rau hauv nkuaj li 10 lub xyoos thiab yuav tau raug nplua li 250 txhiab nyiaj. Ntxiv mus ces yog Elon Musk kuj tau los mus tshawb xyuas txog ntawm Donald Trump lawv tsab kev cai uas lawv npaj yuav los mus siv nyiaj nyob rau lub xyoo 2025 mus rau xyoo 2026 no, tsab kev cai lawv hu hais tias Big Beautiful Bill no. Tsab kev cai ntawd ces twb dhau tuam tsev House lawm, tam sim no mus rau hauv tuam tsev Senate. Yog Elon Musk kuj tau hais tias yog hais tias npaj siv nyiaj raws li teev tseg nyob rau hauv daim cai ntawd ces ntshe yuav xu lub hom phiaj ntawm qhov uas DOGE ntawd tau los mus uas xyuas lawm. DOGE kuj yog lub tuam chaw hu tias Department of Government Efficiency ntawd. Yog Donald Trump kuj tau tsa yog Elon Musk uas yog tus neeg nplua nuj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no los mus ua tus pab tuav tswv yim tshawb xyuas txog tej kev siv nyiaj nyob rau teb chaws Amelikas no seb tsoom fwv siv nyiaj puas yog lawm. Raws li uas yog Elon Musk lawv tau mus tshawb xyuas kuj tau hais tias muaj ntau ceg nom tswv kuj yog ua cuav ntau thiab kuj yog siv nyiaj luam thuam. Yog li no tsim nyog yuav tau qeev txoj kev siv nyiaj ntawd, kuj tau muab tej kev pab pej xeem los pab teb chaws uas xav tau lawm tias tsis tsim nyog muaj ntawd kuj muab tso tseg los yog tias muab ib txhia tib neeg rho tawm hauj lwm ntawd lawm. Ces Elon Musk kuj tau hais tias lub hom phiaj twb yog los mus txuag nyiaj tab sis mas raws li tsab kev cai uas yawg Donald Trump lawv npaj ntawd yuav siv nyiaj ntau heev nyob rau 10 lub xyoo, tam sim no mus rau 10 lub xyoo tom ntej no ces ntseeg tau hais tias yuav ua tau rau lub teb chaws Amelikas no tseem yuav tiv nqi li 3.8 trillion ntxiv thiab. Txog rau thaum ntawd ces ntseeg tau hais tias ua rau Amelikas yuav tiv nqi txog li 36.2 trillion nyiaj ntawd lawm. Ces qhov no ces ntseeg tau tias ntshe xu lub hom phiaj ntawm qhov uas tsoom fwv yuav tau tsum los mus ua hauj lwm lim xeeb es kom tsis txhob siv nyiaj luam thuam ntawd lawm. Thaum hnov li no ces yawg Donald Trump kuj tau hais tias tseeb tiag hais tias yeej muaj ntau yam zoo nyob rau tsab kev cai ntawd tab sis mas muaj ntau yam kuj tseem yog yuav tsim nyog txhim kho thiab. Ces yawg Donald Trump tseem yuav ua hauj lwm nruj nrog rau Congress ntawd los mus txhim kho tsab kev cai no. Tsab kev cai no tam sim no nyob rau ntawm Senate tes ntawd ces Senate yog cov nom tswv sawv cev ntawm xeev ntawd, ces lawv kuj tseem yuav los mus muab tsab kev cai no luj xyuas thiab tseem yuav tawm suab, xav tau hais tias yuav tawm suab ua ntej thaum lub 7 hli ntuj tim 4 yuav tuaj no es kom los txog rau ntawm yawg Donald Trump xub ntiag ntawd. Ntxiv mus ces kuj yog nyob rau hauv teb chaws Amelikas no thiab hais txog ntawm lub tuam tsev kawm ntawv Harvard University ntawd, Donald Trump twb tau los mus Los txov lub tuam tsev kawm ntawv Harvard no ntau ncua lawm, tab sis mas tam sim no ces kuj tseem sib daig nyob rau hauv tsev tu plaub ntug. Xws li tej kev txov lub tuam tsev Harvard no ces qhov thib ib kuj yog uas txwv tsis pub siv txog li 3 billion nyiaj ntawm tsoom fwv ntawd mus pab rau lub tuam tsev Harvard University ntawd lawm. Qhov thib ob ces kuj yog muab ncua txog ntawm qhov uas cov tsev kawm ntawv qib siab Harvard ntawd yog ib lub uas yuav txais cov tub ntxhais kawm ntawv tuaj lwm teb chaws tuaj. Tsoom fwv kuj tau hais tias feem ntau cov neeg uas tuaj mus kawm ntawv nyob rau teb chaws Amelikas no tsis yog tuaj mus kawm ntawv tiag, los yog tuaj mus tsim txom lub teb chaws Amelikas no, los yog tuaj mus tawm tsam lub teb chaws Amelikas no xwb. Ua mus ua los ces tej pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas no kuj tseem muaj kev uas qaug rau lawv tej kev ntxias ntawd es tseem los mus nrog tawm tsam hnyav lub teb chaws Amelikas no thiab. Yog hais tias tos cov tib neeg paj tawm tsam lub teb chaws Amelikas tuaj mus tawm tsam xwb ces qhov no yuav ua rau lub teb chaws Amelikas no puas tsuaj tau. Yog li no ces lawv thiaj li tau ncua yuav tsis tau pub cov tsev kawm ntawv txais cov tib neeg tuaj lwm teb chaws tuaj tuaj kawm ntawv tam sim no. Es tsoom fwv kuj tseem yuav los mus lim xyuas seb leej twg thiaj li tsim nyog tuaj. Nyob rau txoj kev lim xyuas ntawd ntseeg tau tias lawv yuav tau los mus tshawb xyuas tej ntaub ntawv uas neeg sau nyob rau saum social media xws li Facebook los mus rau X los yog Twitter ntawd, seb lub neej dhau los mus lawm cov tib neeg no sau ntawv puas muaj qhov ntxub lub teb chaws Amelikas los yog thuam lub teb chaws Amelikas no. Qhov ntxiv mus ces kuj yog hais tias yuav txwv tsis pub lub tuam tsev Harvard ntawd txais cov tub ntxhais kawm ntawv tuaj mus kawm ntawv lawm, cov tuaj tam sim no nyob rau hauv Harvard ntawd los kom lawv yuav tau tsum tawm mus kawm ntawv nyob rau lwm lub tsev kawm ntawv yog hais tias lawv tseem xav kawm ntawv nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces cov kev foob no ces kuj tau muab Harvard kuj tau los mus foob Donald Trump lawv lawm thiab ces cov kev foob no tseem tab tom daig rau hauv tsev tu plaub ntug. Ces qhov Donald Trump ntxiv nyob rau zaum no kuj yog ntxiv hais tias tam sim no mas pom lawm hais tias Harvard University no ib feem peb ntawm cov tub ntxhais tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv Harvard ntawd yog cov tuaj lwm teb chaws tuaj. Ua li lub tsev kawm ntawv ntawd nyob rau teb chaws Amelikas no, Amelikas cov me tub me nyuam los kuj xav kawm ntawv nyob rau hauv Harvard thiab. Yog vim li cas Harvard thiaj li yuav txais ntau leej nyob rau lwm teb chaws tuaj ua luaj li es ho tsis txais cov nyob rau teb chaws Amelikas no? Nyob rau lub neej tom ntej no mas xav kom lub tsev kawm ntawv Harvard ntawd yuav tsum qee ib nrab ntawd lawm, tsis txhob txais txog li ib feem peb ntawd lawm, yuav tsum txais li 15 feem pua los xwb, ib feem peb no ces 30 tawm feem pua ntawd. Ces txhob txais li 30 tawm feem pua ntawd es kom txais li 15 feem pua ntawm cov tub ntxhais kawm ntawv. Hais tau tias cov tub ntxhais kawm ntawv nyob rau Harvard ntawd ces 15 feem pua thiaj li yog cov tuaj lwm teb chaws tuaj xwb, ho 85 feem pua ces yuav tsum yog cov nyob rau teb chaws Amelikas no. Harvard mas lawv qhov lawv txais cov tub ntxhais kawm ntawv tuaj lwm teb chaws tuaj ib qho kuj yog lawv tuaj ces lawv kuj yog them nyiaj hnyav heev rau Harvard ntawd, thiab cov neeg nyob rau tid ces yus kuj yog xaiv cov neeg muaj peev xwm thiab cov neeg nplua nuj tuaj mus rau hauv teb chaws Amelikas no tuaj mus nrog yus tsav yus lub tsev kawm ntawv los yog pab them tej nuj nqis nyob rau tsev kawm ntawv ntawd xwb. Harvard xav lawm hais tias yog hais tias txwv tsis pub Harvard txais cov neeg tuaj lwm teb chaws tuaj coob ces yuav ua tau rau Harvard lub koob lub npe yuav puas tau los yog tej kev txawj kev ntse nyob rau hauv yuav tsuag tau mus, thiab yuav ua tau rau lawv tsis muaj nyiaj ntawd. Tsoom fwv kuj tau xav lawm tias qhov Harvard txais cov tib neeg no tuaj ces cov tib neeg no tuaj yog Harvard coj tuaj mus cob qhia txog txoj kev tawm tsam los yog, uas yog Harvard tsis cob qhia los Harvard kuj yog ib qhov chaw uas yog chaw tiag taw rau lawv tawm tsam lub teb chaws Amelikas no xwb. Vim hais tias nom tswv twb tau xav tau tej ntaub ntawv tim khawv los mus ntawm Harvard hais tias ntawm cov tib neeg uas tuaj mus kawm ntawv nyob rau Harvard ntawd muaj pes tsawg tus yog cov tawm tsam Amelikas. Cov tawm tsam Amelikas lawm ne, Harvard ho muab txim li cas rau lawv? Harvard tsis kam muab tej no. Harvard kuj tau hais tias cov uas neeg tuaj mus kawm ntawv ntawd ces yog Harvard neeg. Harvard nws tsis yog ib lub tsev kawm ntawv uas yog teb chaws lub. Harvard yog ib lub tsev kawm ntawv hu tias yog private, yog nws muaj nws tswv ntawd. Ces yog li no Harvard muaj cai los mus zais npog tej hauj lwm uas Harvard ua nyob rau hauv tuam tsev kawm ntawv Harvard ntawd. Qhov no ces thiaj yog ib qho ua rau yawg Donald Trump lawv tsis txaus siab es lawv thiaj li tau npaj nrhiav kev looj koov los yog kev meem txom los mus rau Harvard nyob rau tam sim no. Ntxiv mus ces hais txog ntawm uas txoj kev sib foob uas muaj txog li 19 lub xeev kuj tau los mus foob, cov xeev no kuj yog cov Democrat nyob, lawv tau los mus foob uas yawg Donald Trump thiab tau los mus foob lub tuam tsev DOGE ntawd txwv tsis pub kom cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv DOGE ntawd mus saib xyuas tau tej ntaub ntawv tim khawv nyob rau hauv lub tuam tsev Department of Treasury. Department of Treasury yog lub tuav nyiaj rau lub teb chaws Amelikas no, lawv yog lub los mus them nuj nqis txhua yam rau qhov uas lub teb chaws no siv ntawd. Ces yog li no Donald Trump thiab yawg Elon Musk nrog rau lub tuam tsev DOGE ntawd lawv kuj tau xav lawm hais tias lub neej dhau los mus lawm pom tau lawm hais tias tej nom tej tswv nyob rau teb chaws Amelikas no kuj yog siv nyiaj luam thuam. Yog li no xav paub hais tias lawv siv nyiaj ntawd lawv sau check los yog tias muab nyiaj ntawd muab rau leej twg lawm, lawv coj mus siv ua dab tsi yuav dab tsi tiag, tej qhov lawv siv lawm ntawd puas tsim nyog. Ces yog li no lawv xav tau tej ntaub ntawv tim khawv no coj los mus saib. Ces ntawm 19 lub xeev ntawd lawv kuj tau los mus foob qhov hais tias yog ua li no no ces pej xeem sawv daws kuj yuav ntshai heev, vim hais tias nyob rau hauv lub tuam tsev Treasury Department ntawd lawv tuaj tuav tej ntaub ntawv tag nrho ntawm tej pej xeem sawv daws peb cov ntaub ntawv ua se los mus rau peb tej Social Security number, los mus rau peb tus bank account tias peb muaj nyiaj npaum li cas. Tej no ces nyob tag nrho rau hauv lub tuam tsev Treasury Department ntawd. Es yog li ntawd tsis xav pub kom yawg Elon Musk los yog tias Doge lawv cov no mus tshawb xyuas zeem tau tej pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas no hais tias leej twg siv nyiaj npaum li cas, leej twg muaj nyiaj npaum li cas ntawd, tsam tej ntaub ntawv no ho plam mus rau lwm leej lwm tus tes, vim tias cov neeg no tsis yog tsoom fwv neeg. Doge ntawd yog ib co lawv hu tias advisor los yog cov Donald Trump lawv tsa los nrog tuav tswv yim xwb, lawv ua hauj lwm yog ua dawb xwb ces lawv kuj tsis tau nyiaj thiab, ces lawv yog cov volunteer los yog los mus pab xwb. Tab sis nyob rau tam sim no ces tus federal judge Janet Vargas nws kuj tau los mus txiav txim hais tias cav dhau los mus lawm tsev tu plaub ntug tau muab teem tseg hais tias ua ntej thaum Elon Musk los yog Doge lawv pab pawg ntawd lawv yuav mus saib tau tej ntaub ntawv no lawv yuav tau tsum mus kawm kom txaus txog ntawm tsoom fwv tus cai hais tias lawv yuav tau tsum los mus tuav cov ntaub ntawv ntawd kom ruaj, thaum lawv mus saib tej ntaub ntawv ntawd yuav tau tsum tsis txhob pub plam mus rau luag lwm leej lwm tus tes, es kom tias tej ntaub ntawv tim khawv no tsis txhob mus rau leej twg, tsuas yog tso rau tsoom fwv thiaj paub xwb. Vim lub tuam tsev los yog pab pawg Doge ntawd lawv tau kawm tiav lawm ces tam sim no lawv muaj cai los mus saib cov ntaub ntawv ntawd es yuav tsis tas tsev tu plaub ntug yuav los mus fwj xwm los yog los mus khoo lawv lawm. Ntxiv mus ces kuj yog nyob rau hauv Harvard University thiab. Nyob rau txoj kev sib foob ces kuj tau muaj ib leej neeg kuj tau los mus foob lub tuam tsev kawm ntawv Harvard University ntawd hais txog ntawm qhov lawv muaj ib daim duab. Daim duab ntawd kuj yog ib leej txiv neej dub thiab nws tus ntxhais dub ntawd. Daim duab ntawd kuj yog yees nyob rau puag thaum xyoo 1850 ntawd. Tus los mus yees no kuj yog ib tug kawm ntawv los ib tug xib fwb nyob rau hauv Harvard University ntawd, yog Louis Agassiz. Nyob rau lub sij hawm ntawd yog Louis Agassiz ntawd kuj tau los mus tshawb fawb txog cov neeg dub hais tias lawv puas yog neeg tiag. Ho lub hom phiaj mas hais tias lawv tsim nyog ua qhev vim hais tias lawv tsis yog neeg, lawv yog dub ces lawv tsis yog neeg. Ces lub sij hawm ntawd ces ob tug txiv tub dub no ces kuj tau kom muab hle ris tsho liab qab ntawd es muab yees duab. Ces muab yees duab ces daim duab ntawd ces kuj tau muab tuav tseg nyob rau Harvard University ntawd, muab tseg ua keeb kwm los mus txog rau tam sim no. Daim duab ntawd tam sim no muaj txog 175 xyoos ntawd lawm. Tus muaj lub npe hu ua Tamara Lanier nws kuj tau hais tias ob tug ntawd yog nws poj koob yawm txwv, yog li no txheeb ze nws. Ces nyob rau xyoo 2019 nws kuj tau tuaj mus foob Harvard, nws xav tau daim duab ntawd rov qab thiab xav kom Harvard ntawd los mus them nyiaj rau uas nws ntawd. Nws kuj tau hais lawm tias ob daim duab ntawd yog nws cov neeg txheeb ze, Harvard tsis muaj cai los mus ua tswv ntawm ob daim duab ntawd, thiab Harvard kuj tau coj ob daim duab ntawd coj mus tiv rau qhov ub qhov no, sau luag tej nyiaj qhov luag tuaj mus saib xyuas ob daim duab ntawd, saib xyuas tias thaum ub dub ua qhev ua li cas thiab tej kev tshawb fawb nyob rau Harvard ntawd yog tshawb li cas. Ces yog li no nws hais tias nws yog tus txheeb ze ces daim duab ntawd yog nws ntiag tug, es kom Harvard tsis muaj cai muaj lawm. Ces nyob rau xyoo 2022 ntawd ces tsev tu plaub ntug nyob rau Massachusetts Supreme Court twb tau los mus txiav txim hais tias, tseeb tiag hais tias daim duab ntawd ces yeej yog uas tus neeg ntawd tug thiab, yog tias nws yog tus txheeb ze, es Harvard tsis muaj cai muab daim duab ntawd coj mus khwv nyiaj ntxiv lawm, thiab uas Harvard coj mus piav zaj dab neeg ntawm txog ob tug txiv tub ntawd ces piav txog qhov nkawd ua tau ua qhev ntawd xav tau los hais tias tsev neeg ntawm uas ob tug txiv tub ntawd muaj cai los mus txiav txim hais tias zaj dab neeg uas yuav hais txog ntawm ob tug txiv tub ntawd hais li cas thiab hais puas yog ntawd. Ces los mus foob los mus txog rau tam sim no ces tsev tu plaub ntug lawv thiaj li tau hais lawm tias txawm li cas los muab daim duab no coj mus rau ib lub tuam tsev khaws keeb kwm txog ntawm neeg dub, yuav tsis muab rau tus ntxhais ntawd, thiab yuav tsis paub tias xyov puas them nyiaj rau tus ntxhais ntawd. Tab sis mas Harvard kuj tau hais tias yog muab rau tus neeg ntawd ces Harvard yuav tsis kam, tab sis mas yog muab rau lub International African American Museum nyob rau South Carolina ces Harvard yuav kam, vim tias ob tug neeg dub ntawd thaum ub yog ua qhev nyob rau hauv South Carolina ntawd, ces muab ob daim duab ntawd coj mus ua keeb kwm nyob rau hauv lub tuam tsev khaws tej qub txeeg qub teg ntawd mas Harvard kam, ces zaum no ces muab coj mus rau hauv lub tuam tsev kawm ntawv ntawd lawm. tsis tau paub tias ua li tsev tu plaub ntug puas yuav yuam kom uas Harvard ntawd los mus lees hais tias Harvard yog ib co uas ntuj thaum ub tau los mus koom tes nrog rau txoj kev yuam neeg dub ua qhev nyob rau teb chaws Amelikas no. Tiag tiag mas tus ntxhais Tamara Lanier no mas nws kuj tau xav kom Harvard los mus lees lo lus hais tias Harvard yog ib lub tuam tsev kawm ntawv qib siab es tau los mus yuam cov dub ua qhev los tias los mus qhia txog keeb kwm hais tias vim li cas dub thiaj li tsim nyog ua qhev ntawd. Nyob rau lub neej tam sim no ces ICE kuj tau muaj ntsis txhom neeg, thiab tsoom fwv kuj tau los mus saib xyuas cov tib neeg uas tsis muaj ntaub ntawv nyob rau teb chaws Amelikas no nruj. Yog li no ib txhia kuj tau xav paub hais tias tam sim no txog lub sij hawm uas sawv daws yuav so hauj lwm zom zaws, vim tias yuav txog caij ntuj so ces me nyuam yaus los kuj tawm tsev kawm ntawv los mus lawm thiab sawv daws yuav mus vacation. Es yog yus yog ib tug tib neeg uas yav dhau los mus los yus tau raug mus nyob rau hauv nkuaj, yus twb nyob yus lub txim tas lawm, yus ho yog xam xaj Amelikas thiab ne, ua li yus puas muaj cai ya dav hlau mus ncig teb chaws los yog ncig nyob rau teb chaws Amelikas no? Raws li cov kev cai nyob rau tam sim no xwb ces teb chaws Amelikas no yeej tsis tau muaj ib tsab kev cai los mus txwv hais tias yog hais tias koj muaj txim dhau los mus lawm tsis pub koj ya dav hlau ntawd. Tseeb tiag hais tias nyob rau tam sim no koj yuav ya dav hlau nyob rau teb chaws Amelikas no no ces koj tau tsum muaj ntaub ntawv tim khawv tseeb ntseeg hais tias koj yog tus neeg hais tias koj yog ntawd tiag. Tam sim no teb chaws Amelikas ces lawv muaj qhov lawv hu tias Real ID, ces yog koj yuav ya dav hlau mus qhov ub qhov no no ces koj hauv teb chaws Amelikas no xwb no ces koj tsum muaj daim Real ID. Ho yog tias koj yuav mus rau lwm teb chaws no ces koj yuav tau tsum muaj daim passport, daim passport ntawd kom hais tias thaum koj rov qab los es koj los txog ntawm peb teb chaws Amelikas no ces luag saib tias koj yog pej xeem luag thiaj muab koj tso los mus rau hauv teb chaws Amelikas no. Txawm tias koj yog ib tug neeg raug txim dhau los mus lawm los yog koj yog ib tug xam xaj Amelikas ces yeej tseem tsis tau muaj cai txwv koj, koj yeej tseem ua tau daim passport thiab koj yeej tseem ua tau daim Real ID ntawd thiab. Ces koj yeej mus ncig tau teb chaws yam tias tsis muaj teeb meem, tshwj hais tias uas koj lub parole department los yog koj lub probation office, koj tus probation officer ntawd, lawv tsis muaj cai txwv koj. Tej tug tib neeg mas nyob tawm nkuaj los mus lawm los tseem nyob parole los yog tseem nyob probation os. Ces yog hais tias tsev tu plaub ntug tsis tau muaj kev txwv hais tias tsis pub koj tawm teb chaws, tsis pub koj mus ncig qhov no, yog tias tsis muaj daim ntawv ntawd los yog koj tus parole officer thiab probation officer tsis tau muaj kev txwv li ntawd rau koj no ces koj mus ncig qhov twg los tau. Koj nyob koj lub txim tas lawm ces koj yeej yog ib tug neeg uas rov qab hais tias yeej muaj kev dawb huv lawm nyob rau tam sim no. Ces ib txhia tib neeg twb muaj txim lawm los yeej tseem los mus ua nom tswv thiab, yeej tseem ya tau dav hlau mus qhov ub qhov no thiab. Xws li Donald Trump ntawd yog ib tug uas lawv twb muab nws lub txim rau nws tab sis mas lawv kuj tsis muab nws coj mus kaw, es nws yeej muaj txim li ntawd tab sis nws kuj tseem niaj hnub ya dav hlau mus qhov ub qhov no yam tsis muaj teeb meem ntawd thiab. Tshaj ntawd los yog hais tias koj tsis muaj daim lawv hu tias arrest warrants, daim es tsev tu plaub ntug twb npaj hais tias yuav txhom yus no los mas, yog tias tsis muaj daim ntawv tias tsev tu plaub ntug yuav npaj txhom yus no ces koj yeej ya dav hlau tau thiab. Yog tias koj muaj daim ntawv lawm no ces thaum koj mus rau tom tshav nyooj hoom no ces luag tshawb xyuas pom tias koj muaj ib qho warrant yuav txhom koj no ces tej zaum lawv kuj txhom koj thiab os. Tab sis ruaj siab hais tias yog koj twb paub hais tias koj yog ib tug neeg tsis muaj txim lawm, koj nyob koj lub txim tas lawm ces koj mus qhov twg los tau no ces koj ya dav hlau los yeej tsis muaj txim dab tsi li thiab. Txiv mus ces kuj yog nyob rau hauv teb chaws Amelikas no ces nyob rau yav dhau los mus lawm mas yawg Biden lawv ua nom tswv ces lawv kuj tau uas qhib ciam rau tib neeg tuaj mus rau teb chaws Amelikas no coob leej heev li. Ib txhia tib neeg ces lawv coj me nyuam ces tsam ho khuam tes khuam taw thiab ces lawv coj me nyuam tuaj mus pov nram ciam ces lawv khiav lawv los rau hauv teb chaws Amelikas no lawm. Ces yog li no ruaj siab hais tias li cas los nom tswv yeej yuav coj yus cov me nyuam rov qab los rau yus no ces yog li ntawd tej cov me nyuam ces tsuav yog muaj neeg tuaj mus lees xwb ces yawg Biden lawv cia li muab cov me nyuam ntawd rau lawm. Ces muab cov me nyuam ntawd rau ces tom qab no ces tsis pom hais tias cov me nyuam ntawd dua twg lawm, ib txhia ces muab tshawb tau pom tias coj cov me nyuam ntawd mus ua qhev thiab coj cov me nyuam ntawd mus muag cev los yog coj mus ua niam ntiav txiv ntiav rau luag lwm leej lwm tus lawm. Ces tam sim no Donald Trump lawv kuj tau los hais tias Donald Trump lawv yuav tsis ua li ntawd lawm, lawv yuav tau tsum los mus zeem tus uas yuav tuaj mus txais tus me nyuam ntawd, coj mus hlub coj mus tu coj mus nrog nyob ntawd seb nws puas yog ib tug neeg muaj plaub muaj ntug, nws puas tau ua txhaum cai. Tshaj ntawd nws yuav tau tsum muab xyuas hais tias nws yeej yog ib tug neeg muaj hauj lwm khov kho, muaj nyiaj yuav hlub tau tus me nyuam ntawd tiag es yuav tsis muab tus me nyuam ntawd coj mus ua lwm yam los yog coj mus ua qhev ntawd. Yog ua li no ces ntseeg tau tias yuav laug lub sij hawm ntev heev li. Lub sij hawm thaum uas yog leej twg tuaj nug txog xwb ces muab tus me nyuam pov rhees rau luag no ces siv li 35 hnub es tus me nyuam dim ntawm tsoom fwv tes lawm. Tab sis Donald Trump lawv ua li no ces tam sim no ntseeg tau tias yuav siv txog li 217 hnub, vim tias tseem yuav muab nws tus neeg ntawd coj mus kuaj roj kuaj ntshav thiab tseem yuav coj mus kuaj hais tias nws puas muaj hauj lwm ua, nws ua hauj lwm dab tsi puas tau muaj kev txhaum cai dhau los mus lawm. Tej no no ces xav tau lawm tias yuav noj sij hawm ntau. Ib txhia kuj tau xav hais tias yog ua li no ces txhob txwm ua hais tias kom cov tib neeg ntawd ntshai. Ib txhia tib neeg ces yog niam thiab txiv twb tsis muaj ntaub ntawv ces tseem tuaj mus lees tus me nyuam ces tseem muab tej ntaub ntawv coj los mus thwm xyuas hais tias koj puas yog tus neeg muaj cai nyob rau teb chaws Amelikas no tiag, koj hauj lwm nyob qhov twg, tseem muab roj ntshav coj mus kuaj seb koj puas tau muaj kev txhaum cai dhau los mus lawm. Ces tiag ces hla ciam ces twb yog txhaum cai lawm. Ces qhov no ces ntseeg tau tias ntau leej niam leej txiv ces yuav tsis tau lawv cov me nyuam, thiab muab sij hawm laug li no ces yuav tau laug sij hawm ntev uas me nyuam thiab niam txiv ces yuav tau tsis tau sib ntsib li yuav luag ib xyoos ntawd. Ces qhov no ces ib txhia kuj xav tias ua li no ces yog kev lim hiam rau tej me tub me nyuam thiab tej niam tej txiv ntawd. Tab sis Donald Trump lawv kuj tau hais tias yuav muab xyuas kom tseeb hais tias cov me nyuam no yog ib co lawv twb ntshaw txoj kev tiv thaiv lawv, es yog li no lawv tuaj rau Amelikas ciam lawm ces li muab pov lawv rau tus ub tus no, es tus ub tus no cia li coj lawv mus tsim txom lawv, coj lawv mus ncaj ncees zoo nqhis coj mus ua lag ua luam ntawd ces xav tias tsis tsim nyog. Ntxiv mus ces kuj yog nyob rau tsev tu plaub ntug tam sim no lawv kuj tau los mus hais tias ICE yuav tau tsum muab tus muaj lub npe hu ua Ksenia Petrova no tso ntawm ICE tes los mus. Tus poj niam no uas nws yog ib tug neeg muaj txuj siab, yog 30 xyoo, yog ib tug kawm ntawv nyob rau hauv Harvard Medical School ua txoj kev tshawb fawb txog qav, yog qe qav los yog qav yug me nyuam ntawd. Nyob rau thaum lub ob hlis ntuj xyoo 2025 ntawd nws kuj tau mus rau teb chaws Fab Kis ntawd mus koom nrog rau txoj kev tshawb fawb txog qe qav nyob rau teb chaws Fab Kis. Ces thaum nws rov qab los nws kuj tau nqa ib co qe qav ntawd nyob rau hauv nws lub hnab rov qab los. Thaum nws los mus txog rau nram Boston Logan Airport nyob rau tom Massachusetts tod, ces cov neeg zov ciam, yog cov tub ceev xwm zov teb zov chaw tod kuj tau nug nws txog hais tias nws puas nqa tej yam dab tsi uas muaj sia, Meskas hu tias biological specimen ntawd. Nws puas nqa tej yam dab tsi muaj sia nrog nws los? Ces nws tias nws tsis nqa. Ces lawv tso dev los mus hnia nws ces dev kuj tau zeem tau tias nws nyob rau nws lub hnab ntawd muaj tej yam uas muaj sia nyob rau hauv ces yog qe qav. Ces li no ces ICE kuj tau tias nws tau dag ICE lawm. Dag ICE lawm ces nws yog ib tug uas tuaj rau teb chaws Amelikas no tuaj daim visa lawv hu tias J-1 scholar visa ntawd. Ces ICE kuj tau muab nws txhom tias ICE yuav muab nws xa rov qab ntawd. Tam sim no ces tsev tu plaub ntug kuj tau hais tias qhov uas nws tau los mus yuam tsab kev cai qhov hais tias nws tau nqa qav los yog tias nqa tej yam tsiaj muaj sia los rau teb chaws Amelikas no, qhov no ntseeg tau hais tias tsis tau tsim nyog ICE yuav muab nws coj mus tuav tseg li ntawd ces xav kom muab ICE muab nws tso los mus. Tam sim no ces kom muab nws xa rov qab los mus rau hauv Massachusetts ntawd. Ua ntej ntawd mas ICE twb tau muab nws coj mus ceev tseg nyob rau tom Louisiana tod lawm, nyob rau tom lub tuam tsev uas hais tias yuav muab cov neeg no xa rov qab ntawd. Ces cov kws lij choj kuj tau hais tias yog muab tus neeg no xa rov qab ces tus neeg no yuav mus raug tsim txom nyob rau teb chaws Russia ntawd. Nws yog ib tug ntxhais tuaj teb chaws Russia tuaj, tom qab thaum nws tuaj rau teb chaws Amelikas no nws kuj yog tuaj mus tawm tsam tsoom fwv Russia hnyav, los mus tawm tsam txog kev ua tsov rog nyob rau hauv Ukraine ntawd hnyav thiab. Ces yog li no ntseeg tau tias Russia yeej zeem tau nws lawm ces nws mus txog rau tid tej zaum yuav raug ploj raug tuag los raug cuab raug khi, ces tsis txhob rawm muab nws xa mus tid, es kom muab nws tso rov qab los ntawd. Hais txog rooj plaub ntug los qhov plaub ntug uas nws tau nqa qav los rau teb chaws Amelikas no mas rooj plaub ntug ntawd tseem yuav muab hais, tab sis mas qhov hais tias puas tsim nyog ICE muab nws xa mus no ces xav tau lawm hais tias tsis tau tsim nyog ICE muab nws xa mus. Ntxiv mus ces kuj yog nyob rau hauv teb chaws Amelikas no hais txog ntawm tej kev kho lus nyob rau teb chaws Iran kom Iran tso tseg txoj kev ua plas mas nus ntawd. Tiag tiag ces tam sim no Amelikas thiab lub teb chaws Israel ntawd twb tau npaj yuav los mus tua Iran ntawd, vim ntseeg tau tias Iran kuj yog npaj los ua plas mas nus lawm. Iran tau lim cov tshuaj uranium los yog plas mas nus ntawd los mus tseem zuj zus lawm. Tam sim no lawv los mus lim tseem txog li 60 feem pua ntawd lawm. Cov tshuaj no ces yog muab lim mus tseem txog li 90 feem pua ces yuav los mus ua tau plas mas nus ntawd lawm. Ces Amelikas thiab Israel mas yeej txwv tsis pub kom Iran muaj plas mas nus, ntseeg tau hais tias yog Iran muaj plas mas nus ces kuj yog npaj tuaj mus tua lub teb chaws Israel xwb. Vim tias ob peb zaug muaj tsov rog los mus no ces Iran yeej yog los mus pab cov Hamas thiab cov Hezbollah ntawd los mus tua lub teb chaws Israel ntawd lawm. Ces lawv yeej tshoob cuaj luaj los yog tias xa dab laug tuaj mus tua Israel lawm ob peb zaug tab sis mas tua tsis tau ntau, txiaj ntsig ntau vim tias Israel kuj tau muaj txoj kev tiv thaiv hu tias Iron Dome ntawd, es txais tej cuaj luaj ntawd tshaj ntawd los Amelikas nrog rau cov phooj ywg Fab Kis mus rau Askiv ntawd kuj puav leej nrog lub teb chaws Israel ntawd txais tej cuaj luaj ntawd lub sij hawm thaum Iran tshoob coj luaj li 200 300 lub cuaj luaj tuaj ces Amelikas thiab cov phooj ywg kuj yog nrog txais tej cuaj luaj ntawd tau poob tas li thiab. Ces yog li no, yog hais tias Iran xa plas mas noos tuaj ces yog qhov phom sij, ces tsis xav pub kom Iran muaj plas mas noos, yog paub hais tias Iran muaj plas mas noos lawm ces kav tsij tua ua ntej xwb raws li Amelikas thiab Israel tau hais nyob rau zaum no. Ces yog li no Israel twb tau npaj yuav tua lawm tab sis mas Donald Trump kuj tau hais tias tos me ntsis ncua tso vim tias tam sim no Amelikas thiab Iran tseem tab tom khom txog qhov hais tias kom Iran tso tseg txoj kev lim tshuaj plas mas noos ntawd. Qhov Amelikas xav tau mas xav tias kom tso tseg tsis txhob pub Iran lim hlo li lawm. Txawm tias lim tseem tsis tseem los txhob pub lim hlo li lawm, es Amelikas mam li ua tus coj ntiaj teb rov qab nchuav kev lag luam rau lub teb chaws Iran ntawd kom Iran muaj noj muaj haus rau tom ntej. Tab sis txoj kev ruaj siab hais tias Iran tsis lim no mas yuav tau tsum tso cai rau lub International Atomic Energy Agency, lub koom haum IAEA, lub koom haum saib xyuas txog ntiaj teb no cov plas mas noos ntawd. Yuav tsum tso lub koom haum ntawd mus saib xyuas Iran sib sob hais tias Iran yeej tsis lim tiag es kom thiaj li ruaj siab thiaj li muab lag luam rau lub teb chaws Iran ntawd. Ces Iran tam sim no qhov kev cov nyom ces Amelikas xav kom tso tseg txhob lim hlo li lawm. Tab sis mas Iran kuj tau hais tias Iran yog ib lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no, nyob rau ntiaj teb no yog vim li cas ntau lub teb chaws yeej tsis raug txwv, yog tsuav yog tias lim tab sis mas tsis txhob muab plas mas noos xwb ces yeej tsis muaj kev txwv. Es Amelikas ho yuav txwv lub teb chaws Iran ntawd. Ces qhov no qhov kev uas cov nyom nyob rau tam sim no, Iran kuj tau hais tias Iran txaus siab yuav ncua los yog yoo ib xyoos es tsis txhob lim lawm. Yog hais tias Amelikas muab Iran teej tug rau Iran, nyob rau thaum Amelikas txwv Iran no mas Iran muaj nyiaj tso rau tej bank account nyob rau qhov chaw nyob rau ntiaj teb no, thiab muaj tej vaj tsev los yog tias muaj tej yam tseem ceeb muaj nuj muaj nqis ntawd ces Amelikas kuj tau muab lwg tas lawm. Ces tam sim no Iran kuj xav tau tej khoom no rov qab thiab xav kom tau lag luam ntawd. Ces tias yog Iran tshem, yog Amelikas muab Iran tug ntawd rov qab rau Iran li ib xyoos ntawd, ces Iran mam li yoo los yog tias ncua ib xyoos ntawd es txhob lim. Tab sis mas tom qab ntawd xav kom tso rau Iran lim vim tias Iran yuav siv tej plas mas noos ntawd coj los ua kev tshawb fawb thiab los ua hluav taws xob pab rau lub teb chaws Iran. Donald Trump tias Iran twb yog ib lub teb chaws uas muaj roj av ntau heev nyob rau hauv teb chaws hauv, hais txog siv dej siv taws thiab Iran tsis muaj kev txhawj, yog vim li cas Iran sib yuav los mus lim plas mas noos no. Lus sib tham no ces tseem yuav tham twb tham tau tsib ncig no lawm, tseem hais tias yuav haum los tsis haum li thiab. Ces tseem tshuav ncig rau, ncig rau tseem tsis tau teem sij hawm tias yuav yog thaum twg nyob rau qhov twg ntawd, tab sis mas Donald Trump tias kom ncua me ntsis, ces li no thiaj li tau ncua txoj kev uas Israel yuav mus tua Iran ntawd lawm. Ntxiv mus ces lub teb chaws Israel kuj tau hais tias nyob rau thaum lub 5 hlis ntuj tim 13 no ces Israel kuj tau los mus tua tus thawj coj nyob rau ntawm pab pawg Hamas ntawd tau tuag lawm. Lawv tau tua nyob rau ntawm lub tuam tsev kho mob European Hospital nyob rau hauv lub zos Khan Younis nyob rau hauv Gaza ntawd. Ces ntseeg tau tias nyob rau hnub ntawd lawv tua tuag lawm yam tsawg los 16 leej neeg nyob rau ntawm lub tsev kho mob ntawd. Ntseeg tau tias tus yawg muaj lub npe hu tias Mohammed Sinwar no nws kuj yog nyob rau cov qab thauv av es nyob rau hauv lub qab tsev kho mob European Hospital ntawd. Ces Israel thiaj li tau tua cov cuaj luaj tsis ntsees rau lub tuam tsev kho mob ntawd es tau nkag mus rau hauv av ntawd thiab ces tau ua rau yawg Mohammed Sinwar ntawd tau tuag lawm. Mohammed Sinwar ces ntseeg tau tias yog tus tseem thawj coj nyob rau ntawm pab pawg Hamas ntawd, nws yog tus kwv ntawm yawg Yahya Sinwar. Yahya Sinwar no mas Israel twb tau muab nws tua tuag nyob rau thaum lub 10 hli ntuj xyoo 2024 dhau los mus lawm. Tshaj ntawd Israel kuj tau los mus tua cov thawj coj nyob rau ntawm Hamas ntawd tuag lawm ob peb leeg xws li ib tug kuj yog Mohammed Deif, ib tug kuj yog Ismail Haniyeh. Cov no kuj tau muab tua tuag, ntseeg tau tias cov thawj coj coob leej ntawm Hamas ces tau muab tua tuag lawm. Es tam sim no ces hais txog kev khom lus ntawm Hamas thiab ntawm Israel ntawd ces pej xeem sawv daws kuj tau xav kom Israel khom es kom tso cov tib neeg ntawd rov qab los. Hais txog ntawm cov tib neeg uas nyob rau hauv Gaza ntawd ces cov neeg Palestinian ntawd kuj tau hais tias nyob rau tam sim no ces muaj plaub leeg neeg tau tas sim neej, qhov tua tas sim neej no kuj yog cov tuaj mus sib txeeb noj sib txeeb haus ntawd. Israel kuj tau los mus txwv ciam ntawd ces tsis pub tej tsheb thauj khoom tuaj mus rau hauv Gaza ntawd tau li ob peb lub hlis no, ces ua rau cov tib neeg ntawd kuj yuav tuag tshaib li. Ces tam sim no ces Israel mam li nyuam qhuav qhib ciam tso cai rau lub koom haum hu tias Gaza Humanitarian Foundation ntawd tuaj mus tseb zaub tseb mov. Yav dhau los mas lawm yog lub koom haum UNRWA los lub koom haum United Nations World Food Program ntawd yog cov tuaj tseb zaub tseb mov nyob rau hauv Gaza. Tab sis Israel thiab Amelikas kuj tau tias lawv tsis tso siab rau ntiaj teb, lub koom haum ntiaj teb ntawd cov neeg tuaj mus ua cov hauj lwm no vim yav dhau los mus lawm ntseeg tau hais tias ib txhia tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv yog cov uas tuaj mus tua Israel. Ces yog li no tam sim no Amelikas thiab Israel los mus ntiav lub Gaza Humanitarian Foundation no yog ua lub tuaj mus tseb zaub tseb mov ntawd. Qhov no ces koom haum ntiaj teb kuj tau hais tias qhov no kuj yog ib qho yuam kev loj, vim ntseeg tau hais tias lub koom haum no yog tswj los mus ntawm Amelikas thiab ntawm Israel, ces lawv nqa zaub mov coj mus dib neeg nyob rau yav qab teb ntawd kom neeg khiav mus rau yav qab teb, ces neeg khiav rau nrad tas ces xav kom neeg khiav rau qhov twg ces coj zaub mov mus rau qhov chaw ntawd, es muab zaub mov, neeg yuav tuag tshaib li ces koj nqa zaub mov mus rau ces kaum zos twg ces neeg kuj yog tuaj mus rau ces kaum zos ntawd. Lawv tuaj mus ces nyob rau nag hmo ntawd ces lawv tuaj mus coob rau hauv lawm, cov neeg no tuaj mus sib tsuj sib nias ces ntseeg tau tias cov neeg zov nyas ntawd kov tsis yeej ces lawv tau tua phom. Tsis paub tias tua phom saum ntuj los yog tua phom hauv av. Israel mas Israel kuj tau hais tias Israel cov tub peeb zeej ces tua phom saum ntuj xwb. Tab sis thaum tib neeg mus rau tom tsev kho mob ces neeg raug phom yog 40 tawm leej raug phom ntawd, thiab muaj plaub leeg kuj yog ob leeg uas tuag lawm ces kuj tau raug tsuj tuag. Neeg tuaj mus sib txeeb zaub mov no raug tsuj tuag, ho ob leeg ces kuj yog raug phom tuag. Ces tam sim no ib txhia phooj ywg hauv ntiaj teb no ces kuj tau hais tias Israel txoj kev uas los mus muab neeg yoo zaub yoo mov no kuj yog ib qho kev lim hiam, lawv kuj yuav siv txoj kev nyiaj tshab yoo nqis no coj los mus ua kev tua neeg nyob rau hauv Gaza ntawd. Ces tam sim no Israel kuj tau hais tias lawv tau tswj tau Hamas zuj zus lawm ces lawv kuj tseem yuav los mus khom seb puas yuav tso cov tib neeg ntawd rov qab los. Tam sim no mas xav lawm hais tias yuav tau khom es kom muab tsov rog ntawd ncua li 60 hnub. Tam sim no cov tib neeg uas tseem nyob rau ntawm Hamas tes ntawd ces kuj tseem yog tshuav li 50 tawm leej ntawd, ntseeg tau tias 30 tawm leej ces kuj yog tau tas sim neej lawm, tshuav lub cev lawm xwb, tab sis mas 20 leej ntawd ces tseem muaj txoj sia nyob, ces Israel kuj tseem xav tau cov tib neeg no los, thiab qhov xav tau cov tib neeg no los mas xav kom muab qhov tsov rog ntawd ncua tso raws li pab pawg Hamas tau hais. Nyob rau thaum lub xyoo 2025 no ces Hamas twb tau tso li 30 leej neeg ntawd los mus lawm. Tso no ces hais tias tso los mus ua khoom plig rau yawg Donald Trump, los yog tso ua kev muag siab rau Amelikas kom Amelikas tsis txhob uas tsau Hamas xeev, vim tias Donald Trump tau hais lus ruaj khov los mus lawm hais tias yog hais tias tsov rog ntawm Hamas thiab ntawm Israel ntawd tsis xaus ua ntej thaum Donald Trump los mus ua thawj coj no ces Donald Trump yuav muab saib xyuas kom ntuj tawg tawm nyob rau hauv Gaza. Ces yog li no ces Hamas thiaj li xav tias lawv muab cov neeg tso ib txhia los mus nplij yawg Donald Trump siab. Txawm muab tso los mus lawm los tam sim no tseem tshuav coob leej tseem nyob rau ntawm Hamas tes ntawd. Es Hamas kuj xav hais tias ua ntej Hamas yuav tso cov tib neeg no los yuav tau tsum muab li 60 hnub ncua kev ua tsov ua rog ntawd, thiab Hamas xav tau ib co tib neeg uas nyob rau ntawm Israel tes ntawd kom Israel tso cov tib neeg ntawd los mus thiab. Yav dhau los mus lawm ces Hamas twb tau muab cov neeg li 105 leej ntawd coj los mus pauv 2000 leej neeg Palestinian lub sij hawm dhau los thaum uas Hamas thiab Israel ntawd tau los mus ncua tsov rog li ib nyuag ntu ntawd. Ntxiv mus kuj yog nyob rau hauv teb chaws Germany thiab nyob rau hauv Ukraine ntawd. Nyob rau tam sim no mas Ukraine kuj tseem muaj tsov rog hnyav nyob rau teb chaws Ukraine ntawd, ces lub teb chaws Russia kuj tseem yog tua cuaj luaj thiab tua dav hlau, tso dav hlau tuaj mus tua, tshaj ntawd tso cov drone ntawd tuaj mus tua cov zos loj nyob rau hauv Ukraine ntawd kuj yog hnyav kawg nkaus thiab. Cov teb chaws phooj ywg nyob rau koom haum NATO, Amelikas kuj yog ib lub ntawd kuj tau muab tej riam phom zoo kawg coj mus pab rau lub teb chaws Ukraine lawm, tab sis mas cov teb chaws no kuj tau txwv tsis pub Ukraine siv Amelikas tej riam phom ntawd tua mus rau tom Russia av thiab tsis pub tua mus deb. Ces yog li no, luag cov riam phom yog luag cov ces luag txwv pub yus tua txog twg ces yus tsuas tua txog rau ntawd xwb, ces qhov no ua rau yus qhov tsov rog ntawd ua tsis mus tsis los. Yog li no ces lub teb chaws Germany thiaj li hais tias lawv txaus siab yuav los mus pab lub teb chaws Ukraine ntawd los mus txua riam txua phom. Es cov riam phom ntawd lawv pab kom yog txua nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine, es yog cov neeg Ukraine txua los yog tias uas cov txawm tias cov neeg Germany ntawd mus los lawv tsuas yog mus pab uas kho pab tswv yim xwb, es kom yog txua nyob rau daim av Ukraine ntawd ces thaum txua tau lawm ces Ukraine thiaj li siv li Ukraine pom zoo, tsis muaj cai yuav los mus txwv Ukraine ntawd. Pom tau lawm tias nyob rau tam sim no cov pej xeem nyob rau teb chaws Ukraine ntawd kuj yog txom nyem kawg nkaus thiab. Yawg Zelensky yog thawj coj nyob rau teb chaws Ukraine ntawd ces kuj yog quaj thov tas zog hais txog kom ntiaj teb no tsis txhob tso Ukraine tseg, es tau tsum pab teb chaws Ukraine ntawd vim tias lawv cov pej xeem ces tam sim no pom taub hau yuav xwb, phom tua dav hlau los tsis muaj, yog tias muaj ces tsuas yog cov teb chaws no muab li cas ces tsuas yog muaj li ntawd xwb. Ces tam sim no tej dav hlau drone thiab cuab luaj ntawd kuj yog tuaj mus tua cov zos loj nyob rau teb chaws Ukraine ntawd heev li, xws li nyob rau lub zos lawv hu tias Khmelnytskyi thiab mus rau Kharkiv los rau Odesa los rau Kyiv ntawd ces niaj hnub tam sim no ces kuj yog tos ntsoov hais tias seb cuab luaj yuav tuaj thaum twg xwb. Dhau ntawd los muaj ntau qhov chaw xws nyob rau hauv Luhansk los rau Donetsk, Zaporizhzhia los mus rau Kherson, cov zos no los Russia cov tub peeb zeej yeej tuaj mus nyob rau hauv tas lawm. Lawv yeej niaj hnub tua nrog rau cov tub peeb zeej uas Ukraine ntawd tua hnyav heev li. Ib hnub twg ces lawv kuj yog txav zuj zus, yog tau av zuj zus, Russia kuj yog tau av zuj zus ntawm Ukraine li lawm thiab xwb. Tam sim no ces hais tias khom kom muab qhov tsov rog ntawd xaus tab sis ib txhais tes de los ib txhais tes plhws los ib txhais tes de li Hmoob hais, lub ncauj tuaj mus khom lus tab sis mas mos txwv kuj tseem tuaj pawg lug lawm thiab ces qhov no ua tau rau Ukraine tau chaw ti kawg nkaus li. Nyob rau tam sim no txog caij ntuj sov zuj zus ces txog caij sib tua raws li Russia hais. Tam sim no ua rau yawg Donald Trump kuj tau npau taws rau yawg Vladimir Putin hais txog qhov hais tias nkawd twb yog phooj ywg zoo twb tau cog lus hais tias kom los mus khom muab tsov rog xaus tab sis mas yog vim li cas khom lus los sij uas xa mos txwv thiab cuab luaj tuaj mus tua tas zog li. Yog hais tias ua li no ces Amelikas kuj yuav los mus txwv lub teb chaws Russia ntawd hnyav heev. Tam sim no hais li no tab sis mas tsis tau nqis tes li thiab ces ib txhia kuj tau xav tias xyov hais tau xyov ua puas tau thiab. Txiv mus ces kuj yog hais txog nyob rau sab Asia qab teb nyob rau sab hnub tuaj ntawd feem ntau yog cov teb chaws Nyab Laj mus rau Nplog los mus rau Thaib los mus rau teb chaws Phab Mab ntawd. Tam sim no ces kuj tau pom lawm tias tej lag luam ua yeeb tshuaj yuam cai ntawd kuj yog huam loj nyob rau sab Asia qab teb sab hnub tuaj ntawd nyob rau ntawm qhov lawv hu tias Golden Triangle ntawm uas peb ces kaum teb chaws los mus sib tshuam ntawd. Ces nyob rau xyoo 2024 ntawd pom tau lawm hais tias cov yeeb tshuaj lwg tau nyob rau ntawm cheeb tsam ntawd yog 236 tons, 236 tons ntawd ces muab piv rau lub xyoo ua ntej lawm ces tshaj lawm li 24 feem pua, ces pom tau tias huam loj tuaj mus lawm. Nyob rau tam sim no ces cov neeg muaj txuj muaj ci, siv computer los, cryptocurrency los, los yog tej txuj ci ntawd los mus ces lawv ua tej tshuaj no ua tau yooj yim thiab xa mus mus los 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 yooj yim, ho muab nyiaj yuav tej tshuaj no los kuj yog yooj yim xws li tam sim no kuj tau tuaj mus tsa tej tuam txhab nyiaj nyob rau cheeb tsam ntawd los mus tsa cov chaw twv txiaj nyob rau cheeb tsam ntawd lawm thiab ces lawv kuj muab tej nyiaj yuam cai ntawd coj mus lim tawm hauv los mus, Meskas tias money laundering no, coj mus nyiaj dub coj mus muab ntxuav ua kom yog nyiaj dawb no, muab coj mus lim tawm hauv tej txhab nyiaj thiab tej chaw twv txiaj ntawd los nyob rau cheeb tsam ntawd ces Suav kuj yog tuaj mus tsav cheeb tsam ntawd, Suav tuaj mus uas yuav av ntau ntawm Nplog nyob rau ntawm Npaum Kaub ntawd ces cheeb tsam ntawd ces Nplog kiag los Nplog twb mus tsis tau nyob rau hauv lawm thiab. Ces yog li no tej chaw twv txiaj ntawd kuj yog ua chaw lim nyiaj rau tej kev lag luam no. Tam sim no ces Thaib kuj tau npau taws heev, yawg Thaksin nyuam qhuav hais tias yog hais tias Phab Mab ua tsis tau hauj lwm ces ntshe Thaib yuav tau ua txoj hauj lwm no, vim hais tias tej kev yeeb tshuaj ntawd yog ib tug yeeb ncuab loj rau Thaib. Ces yog li no ntshe cov tub peeb zeej Thaib los yog tsoom fwv Thaib yuav tau nqis tes los mus xyuas tej hauj lwm no. Tam sim no mas pom tau lawm tias yam npab los yog tshuaj vwm tshuaj nees ntawd kuj yog pheej yig heev, ib ntsiav no ib ob dollar lawm thiab xwb. Tab sis txawm tias pheej yig los cov tshuaj no yeej muaj kuab heev li, ua tau rau neeg muaj yees yooj yim thiab neeg qaug rau tej tshuaj no yooj yim li. Tam sim no ces koom haum ASEAN yuav tau sib tham kom meej es yuav tau los mus nrog txov tej los yog cuam tshuam txwv tej kev no, yog tias lawv tsis txwv tiag ces ntseeg tau hais tias sab ntuj ntawd ces tam sim no nom tswv los tsis muaj nyiaj, nyob li teb chaws Nplog ntawd lawv cov tub ceev xwm los kuj yog niaj hnub niaj hli tsawg thiab lawv kuj tsis muaj tub ceev xwm txaus thiab ces yog txhom tau ces neeg kuj yog raug txim sab tab sis mas nyob rau teb chaws nyob rau sab ntuj ntawd ces neeg txom nyem coob ces yog hais tias qhov twg tau nyiaj ces muab txoj sia pauv los lawv kam ces yog li no uas yog tsis muaj tub ceev xwm coob txaus ces ntseeg tau tias yuav kov tsis yeej txoj kev lag luam no. Es niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov xov xwm nyob rau hnub no muab coj los mus hais xaus tso tseg li no. Ua tsaug rau nej lub zoo sij hawm los mus koom rau peb tau xov xwm. Nco ntsoov los mus subscribe rau tshooj xov xwm no thiab los mus tsa tes pab rau tshooj xov xwm no kom tias lwm leej lwm tus ho los mus nrhiav tau tshooj xov xwm no thiab. Rov qab los tag kis peb mam rov qab los koom tau xov xwm dua. Thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Thawj Npis Vaj, sib ntsib dua.